Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no Boiso tei Senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. Phwrwngmani bisingtwi chwngni panani borok aro Kukilmoni para 2 ni borom gwnang Roja Santi Mohan Tripura. Bono bo risakhe bes rogwi lamsogwi lanani bagwi ang sikli rok aro yaprisa yakhli kalai thanglainai. Chini volunteer songno koinai. Bas, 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 bas. Nani baka thanglainai. Chini tinini panago phai manjak khaijak. Tinini panani panaphang. Chini volunteers, chini volunteers.